twachira senka yo mugakondiye ki amane amate yaye asenga jeri ngara senga tabu kia yo ikomenanya ekemunga kamo nani atasoma ekwaya mwachane mukugose yo asipinero ate jenga njete do mwana kwaya ono manjete karonko barara kamuma ete banjete buku barosoma bwangu mwanya bantu komo no makungu amatuka yana make naende gaichire neme chando mwanya bantu komo no makungu amatuka yana make na kia bara watu kanseta ekiagara amatuka ya Elizabeth akoireki Ousaba sonde kitabu hiyo kwa manoka na kila kinabakia batangonyo montochore na tugoswa weikao swe oyo chore tu moyuirende weiko moyuirende moite kero monto na bwata makweli ara achego kwa akia bara Biblia watangamba sisi ni ya babo kokoruono wa mwingene to monene batige batimoke ekiagara wakora bana babo kwa tunya Bwana Elizabeth yotimokire naende natotea bapole totele kurubono bakamambia abaibuli amone familia yabo still liwa mundiro na kia karakara wasoma Jeremia 31 verse 15 Biblia dangareli nonyugo kani gwakire tarancha ekyala bana bayamba kola tiki mbayo ngabana tunyobotaba kuchia se family na baba kuingunga bayiwete lakini ekara ene chitagange chia etire banyorange Elizabeth takora tiki tayo lakini tumanya ki wanya bantu ayo matuko nemetienyi nechimbebe chakorireki chabekirwe Elizabeth oera esinubuya na ende nakia kwa ara bangina karotora matanga tote anga bayana avanse ntori ara nebuku Isaya 57 kebunga kama na Biblia na Biblia yote anga abo manene agakurusi wao haijalishi ni kiwa ya aina gani lakini abo manene wanatolewa huko elinde baso sogo timoka abago tara soboronge nigo bako babati mogeta se chimbera chiabo bana bana batebanga se family pone ekiagera ekiranye kigiachire naende mwarwani rese yiye nkomu pakali tukuliare yaro omanene no arenga mona inwe naende Biblia kongere karinga abanya sae goikabae terase mechande ndanene haleluya etabu ya Saburi 34 ebungo 15 Biblia paka 10 kianda oli basoma nasaba ekero abanyano boronge ina weto okay ekero abanyano boronge bakoranga bakonywe omonene ni gakobaigwa nakobatonya kurwa seme cyane yabo yose nakiye kogera ekere familia mo bakondie kiyarera ngo monene tokonye elinde tole ntombo baruwo mwana itoto yotinde kegaze toroche omonene akabaigwa ekinde kekara serietari ya Yesu okay soma bachinzi omonene ni garane na buchingoro cyabo cyabonekire familia mo bakondie ki chinkoro cyabo cyabonekire Ningako batoli abari berusiriye moyo bakuna korenga inga bono mugimobo na intu na tokuninki amarane gako batolya Manyana woronge ni gako nyore mechande menge amanyana woronge gako nyore mechande menge Ndo manene na motolye kurwa se mechande yonsi haleluya nakina ko garayonsi agendera ire abeire emetinyeta totali chinsa isa tochiri tukelimo ayana matuka amange lakini yo maneno tenenene amateye o maneno yerwanereire woika litukoria rero omubere bwe Elizabeth yokoirana nkiarenge gendo kiarengera isi muna karokenda abandi turabaise mukagera akaranacha naikera ngala bakarende kaya kego twaro igama nganaende koya sirire genda naende karanachi bategera buya na imunganya koiga manero lengo mochando Ayubu 12:5 soma Ayubu 12:5
Ali kama chano abateba. Omuntu otali nemechandende. Omuntu otali nemechandende. Iwako chali mechanda. Kumetinga bane kekeke baonde binga Elizabeth ngeniki. Ekyagera mwana waye tanya gokoraki. Tanya gokwa. Wabon ni gare ame wotacherense abubaterariwe. Bona abaterariwe kyagera tana ko nyore mechandeye igakubatakiranse nakikyagera akora asembe kyenyeta to yaire lakini yo monene agatenena mone amate igo mondo tana ko nyore mechando igakora ngine ne kono busa nakiaka robo wagaro mo akakorera oko ngombe kubwa ko na igaba kugumba na kuero basacha eliyo yara moya koretegi ekiagera tana ko virte pinch yo kubo mosacha nakiaka garo ya korira yonsi akorira kontu wane kitwara bataban kerina ki o manana na bwate meroberie miasare na Mungu atende kulingana na mapenzi yake. Takia bara ya ikeiga. Bwana na rote base familia muaetire milima na maponde o manana otende nira mona inwe tende na so monane ngangonye karokendo ndota ore se familia tare ko bande kanisa okona koyingu ko Mungu nayo manolo ende kanisa ekiaga manane obare tirubu arubu boro kinare ngentere o manana no ara manana twins na ndo twins inkorara tole nakia bara Biblia yote abangarangeria abakungu abamenyete ko bokia magombo igaba kungu mara batamenyete ko bokia magombo mando mondoraro bojaka kolera especially ando batari kunywa mache na rera marigata agocha na uwe tukunya koroka baruye sama tanga ande itali maroki ekiagera mache amariga kolera takara diki bakungu mara mache na wana mo kutano nyanga bakungu mara batamanyete ko kura osawa twese tumate ko kura mondamo kuro kuba tagiye kwanja kwaye bora Biblia sema tabu yajera mia kianda Mungu 17 ningi Biblia batera Ali kama chano abateba. Ayanaro manene kwemeganda bateba. Engere ya manganaye. Rangilia bakungu abamanyete ko bokia magombo bachiche tumabanto barangilia bakungu abegeretayo bachiche bano bakungu abo tigabayerere bocha barena kubokia magombo iwa iki bakobokia magombo yana 21 ngikyaba bakobokia magombo amakweli ayeteira ase bibao asoira ase chinyomba chindu chyo banene aitira abana ase chinchira n'abasaha ase chichiro kwana ayana amana agoteba abatomba kwe emebere yabo esiare rwandonsi ebe muna esike aseme bondo munyende saima atige tuna abagesi odete yora yesangererie turako wana ibura manana abateba omuntu mongaini tabaise kweto bajyo mongaini buaye yoso yoro manene okanane buaye oyoro mongaini yoso yoro no bonda obonda buaye wende onyo montori yeti bwatobya toyena namba nyeteje haleluya iboko na bwatobya ayatobya ngalimu manyete nyasaye naende nero motoyo mwobo ngimagwane rimane yoka taima manambo arabo mananga kikwarure taima mananga kia korentire ekiagara bantu bamanyete ngano ikaze mwaikire lakini yagarota getegwa tobya sabanto ayatobya ngalimu manyetorori rimane yoka tono manana tigato kanya katokurwa na intu tomanyanga makweli na to banyete haijalishi makweli aina gani na bora kutarwareti na bora kuwa bali na matuka mange ama kweli naro no koboki wango karataki mkoro basamane kufunga kama se familia Ezekiel 24 verse 15 kotirimboka Ezekiel 24 ulingana lyo manane Ali kama chano abateba.
naende lingana lyo monene ligachase liganteria ayamonya monto rora wetera so kukwamo basukano nindusie kuwa sore kuwa maisao onyana boigo tomorera gosokobokia magambo gosamarigataitika iwa turatimbuka guciakara omugoro gocikoereriwa tonyore ng'omong'ina mama omwami Elizabeth tarikorera ng'aki torate baba nakumeti nachinarera ekero bibilia goteba ng'a marigataiteka yani aya mang'ana aitaba yao bibilia goteba ng'a ekero omonto akorara omonene noakoba gose tarikobo bana jana Nyasaye kina erinde bibilia goteba ng'a tobaisa korera oyo okure ekiagera tayari bana chire na Nyasaye kina bone egetigarete nekiane amonaye nintu twatigaire nintu twanesira nakiekora Daudi agoteba ng'a ninchenda agenda so omwana oyi achire era tagokoraki takoirana nakiekogera Elizabeth arura asogosiwa abaibori asogosiwa amate yabo mubasukano igongo okukwa mubasukano nkoro bono tigo monana baremie chinga keji cy'obukendo naende omonene buna abaretiro bwarobo mumurangeri tukaserinde Yeremaya 33 ibungo bitatu Biblia batangandangeriye nanche ninkoiranerie ninkorokeria mangana manana bisekanete otana komanya bono rangeri omonene kuhusu omwana Fabian erindo manana abaorokerie abaenga ninki kera koreke asoboge mabuwa mwana oyo ekiagera mama mwabo timokire ekara mangana buna yakoba engaro mugakondie ki isato accept entangani anchera na Elizabeth yoruro naende otigi namba ibere adjust bono chaka komenyo bima ekare birangara libikuru wa mabana Elizabeth tayo no mwana ororo namba isato advance bono takwa ngayende kote mwarora emejana buna yato nyoro boja bono atwaro sayaya obogima borabu ikabagenderere ase bari twatigaire tore moyo bono manana abakonye erinde kamugendera takorendo omwana oyo omanene noara mono omwana oyo erinde omwana oyo akine efamily embe neri omwana buno yagotigwa baigwa so omwana omomurata igoretwe bagwa baoni omwana ogenda oteswa naende buna Nyasaye moyo onakomonyolima toiboiria matukabera atatu mwanya oroko nakorigaria mwanya orokorireki nje family omwako ndiye kiona ariko basororaiga omwana oyo nere Elizabeth otigaire momorende mokobori chinguru chikorwa igoro erindo manene wobuyo bonge abarae naenda sasa ni omwana oyo aserie tania Yesu kora tade uchiri kurwa singetabu kia Mariko 5 kibunga kama baka kianda baga ikangumbu yenyanja goikensi y'abageresani Yesu agachagoita kurwa sorwato agwa kaumera na no monto kurwa sichimbera obwatire nekereja kierubi omenyo mwaye ni warenga Yesu chimbera muntu ndatarenge ole kunyara ko musibano nyana asebinyuri ekiagera ni garenge konya osibile arange nechingatare nebinyuri akabutule binyuri birina ko bibona bona chingatare kirya na onde tarenge ole nechinguru cyoko mugwa nabatambe batukona mugasona arenga azichimbera na ebitunwa uko nakolera na weke bakeba namagena agachekorera Yesu korwale akaminyo kachimbero akamusasima agakiryo akabora nakinde na Yesu mwana Nyasaye ore ingoro mono na gutianire ase Nyasaye ngatonchanda ekiagera Yesu kanyamugete bire ayekereja kiebuye karwe ase umuntu oyo Yesu akamuboria elietaria ona kiokorokwa akairaneria elietaria nene region ekiagera na bange tore igo omuntu oyo igarenga se chimbera igabwatekereja kiebubi ekimonto ndatari kunyara kumukuna
ngano nyene kerare gusibune binyuri no nyene chingatare ege swali chiko biko chingatare chiko kuchipengo ngano nyene kerare gusibirwa ndata yoro ko munyara igoba menyeta se chimbera ngara kinie kerare mu yeso ngo etare ekiagara menyete nga yeso na mokonye igabo ijase yeso lakini naenda mutenga nagotia nito janda lakini yeso kwa nyomanyire agatogonyereke ichakeria yekarua sare ende kaba kumberana na yeso igako morinye yetari awani na kyokorokwa atabe yetari arane richoni ekiaga bange tokoreteki bono iga menyeta se chimbera ine ayaso ngo mabuao ngayo menyete namba ibere iga arengo moto kwichinguru chinyinge moto tayoro ko control ayaso ngo mabuao chinguru bwate nchingana ki abantu bari ngabako control kabera bomo bakazenka eretari gukwanerwa igakoro kusimba nyamanya ka kwanire omugano yo erire bono no yene sese gema tenga munaso aiga nje wankora agenda ekiatinda amanya ekabusiri bagakyare ko mwankamu yaka magachigoro endoko ile nyibagi yake yajara ko gojinze ekiagera gaboire mondoyo igarengene kerecha kiyo ayenkerecha kiyo gata so wimabwao nabera nabo mwatekerecha kiyo mo change omwana obanda ngo chabuo obona gesena kai ule bago kwana waso wako morusia magis kenya merodeke ekebwana ange akomenya ekyati ngwati kenda ara yare tamba karengoro bwana aiga ate koba tato mwana one nonye bakaborete nje ningoro kari kenya tingore to mwana iga bwana gokoreto mana tuoiri wana wangina na otore tindi lakini ambagi sindi tunameyamo ene karokora amo moise ko bane kenya merondo aba tene ne tie merondo muna chisiriri lakini leo wango wana mamuro nyumire paka kosemba tano kosei komi na ane mkuu anako kumia ole wansamenge tabu kia yibu komena nye mungo saba ayibu komena nye mungo saba karo moto ga chiru ayo woi komenanye mungu saba komenaine saba ogo semerian kole asolote ogo semerian koro asomote munoyo ekeroge chiru yose boke naende emesebo keyo egosira wana tingana ababoli oroje woko na kobeka mangi simoire moire ekerurunche aya bana bao bakunywama gokobeka mangi bakunywama wane kero mwana wara na chubu no mote ngento kikera seboke ekara biblia bate abaise basoma gochinze abate abangenge tubikyo moto oyo oyongorete mesebo keye ege tugiye kena kegota zirira banse ngekere mure kuna gotwa na ende ngageseboke abubara abachokoro oroje munoko na kobeka magizi ebyana byakire bakabyarire mbire ngora aje kubarerwa na imeye tini nore gatogotera mario yonsi bakeria oro korete na totanya kunya ko batabinge miaka ko ya ikiri nyome miaka keremia oyakoirera neme jane mesa kakia karo mongwana na batina bakio mongina koranja yantebie osubati bono bwanje tambatuka ngereire ekiagera igakorenta wabeka magisi wate batagia bakorete omate genda bangira bebete mokungu taire tibana ba yesukuru imbaire tino nyengera asibere lakini okoro moise ko chire buaya onya kobori nganaso amete yani ayengu ore ko kasomeri uja korenda buaya asomete ono wanya kobeka magisi ngana inko ireme turo aba ore naye ke ena bo manye tetiganya saa tokonya anchera nono mwana uchire buo kitendo kama iki cha unyama eke stera isate ibungo bine ewatanga hokore mengo karare merena ki enyenge rema go kwerengia ekiagara ibura mangana na maonjolebi nabona soe moyo yime no anyatoli morebi o manana tali korara biblia batanga tito maineka nyasa etali ko kora cheche ekiyoko sima kana kyo karaki
tukigikiri aserie taria Yesu toko gende mechi yaito na ino tusabero mwana uyo tigaire omwana na morende amweteri chiso serare elinde omwana na bwate meromerie meya aso mwana uyo tigaire aserie taria Yesu. Okay, mugutasari nakai uremo kunyabateba ngabagaka gukwegamire ato to base kwegametera amangana yo kwegama akacha agete kare baruotie ritanga ni 10 omaete Sulemani Nyasaye na Moses nonye isekera gukwa murangeti akamatego tare kubwate kana una Nyasaye aragochike bona naika ochaka kuna koliyeri kwa hikiro Sulemani ni kanjita bakungu abange igomorojo koigama ndara wacha kare baba ndobebisako tiba katamu manyete Nyasaye boro iwa amana musa abakwareta alisi ana watu miralisi ana yarabujero ana baribujero buweka wanyambi isikira nakare moina na akabisa kweyonsi nena merio buwataya bunoiga mekwenda oiga makenge suri oiga makeri mati oiga mepapanendi oiga mejinyomba kogenda amatukoyo moivi naye nakoba wana nonye igambere bisonzoro takwega mapi ekyala turamanya meroberi turamanya naenda wana kama akonye koigama oigama nyomana anoiga machikoni bangena toiwana ine aya koigama chinyomba chiro mochio Jones ora wokoigama naye igameyemo osaba bataiwa ngoja kusoma Deuteronomy 22 verse 6 and 7 nimbate yura bako igama Deuteronomy ko iganera Deuteronomy 22 verse 6 and 7 ni kama tena watewa kera ngana kwanyolire igesokia nyoni bakabaminto kera ngana kwanyolire igesokia nyoni asagwati ko igama kera asomo te osensa salira ba engina rere ngora samagaye ose asamagena ko waisa ko irenyo ngiria mona magaye wa ko ga manyomana na aidra mara ko ya ko ha ko you are going to the nearest hotel to ako oira na boka wala ayo jikon ayo nyomana na magana yaro orende engina ereo orende engina Tigeiruke ora kore igame ya manye nyumbani na yo kokole uyasore aende nole moyo asebati kana ngati ekame ogochora ekemo igama ndo mokonya koigama ayigama mosuko ngwake ukoba kumbe nyumba ina yale kwenye omoye awa mangana yae ana nake mulwa tangare ne koigama ayigama igo kwa igure tigere igo amangana ndauze kana beko meine bintu binda achana ekyere Nyasaye mate kuna akorobere omaite abayigamia bantaba bari bako bayigamia nababora kasoko uru mate tugata abora kakiza moibere ababora kasoko uru nababora kamaki mori olio kasomera Timotheo ntanganisani ibungo bitatu Timotheo ntanganisani ibungo bitatu alikama chero agoteba osikira ababora kabori ababora kabori bazikwe ababora kabori mbarabi imbari bamanyete waki amanyane gesuri yake bakora tiki agakora ibona hana akamanyanga mejane ndeyo ziyocha igakora lioroni akona korera gochigoro nabo bari bagendererete nabo bari nonyana abana babekera bari ikiru bako barinyora lakini ababora kasoko uru abana nabatoka basomete asengenjo basomera tikuchibeza kitaye nabo basomete lakini faida takala tiki soma ababora kasoko uru verse 13 alikama chero agoteba yuko bana amona iyo
ngente asenge njolibe lyabaire libe omwana natigato kwanya gatokorwa abantu mbale bari mchinga kichokora lya bane chikura yani bako batera ubuya bwabo wako buri baganga sera ogose oni omuntu intasera zikyo omuntu kako cholyo yore morino ayetebo ye maereza buyakoro erinde ko okoro no nanyasa goseseni lakini ko botenna ko jaga ko amoyo ro mono ngamara tata karra digene mwara bento bete osome mikaisano emungo bitano ayekuara gererigo etiagara kwa ingendo kwa bekire monu wana gota ketokore segi moina asenge nchemure ature na banare kuirari bageringa omwana natokonya twensi ko tokurwa tuyariganie tomanya ngama kweri ngochare na twensi ko kora toreki kora tore